Rame-rame pada rame-rame datang ke kampung orang, kagak ada yang pada permisi. Emang kagak ada yang lihat saya lagi ada hajat? Emang begebang-gebang betali kami manteng-manteng si koang-koangan. Ini ada apa abang datang rame-rame kumpul-kumpul pakai bawa rombongan? Eh, bang, kita baru nyampe ke gomel-omelin aja ini hari. Lu baru nyampe, gua dari pagi. Abang dari pagi di belakang. Buset. Bang, maafin saya bang, sama rombongan Bang Ori kalau kita kedatangan kita kemari kurang enakin di hati abang po saudara semuanya. Awalan kata saya pengen ngucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Ini dong, baru tes keimanan orang sini. Ya iyalah, jawab salam wajib bang. Begitu. Begitu. Bang, kalau kata bang manteng-manteng si koang-koangan, Bang Ori cuma bisa bilang unggulnya jauh ketibangin. Ini hari saya datang sama Bang Ori beserta rombongan kumpul di mari, ada yang mau dibilang. Abang datang rame-rame kemari, ada yang mau dibilangin. Oke, salah lagi bang. Datangin besok aja, ini hari juragan saya lagi ada hajat. Nah, nyewanya pelan sekarang, besok sudah datang. Lebih bang, ada yang mau dibilangin, besok aja udah datang lagi. Ya maksud abang udah gimana? Lah ini hari juragan saya lagi ada hajat. Ngapain datang kemari cuma ada yang mau dibilangin doang? Ya, bang, itu udah dibilangin belum bang? Udah dibilangin bang, gimana sih? Udah dibilang. Ya udah dibilangin lah, ngaco kita datang banyak. Lah kalau kata abang mau jauh ketiup angin, anginnya si angin Labuan. Kalau emang abang datang kemari kumpul-kumpul udah dibilangin, nih juragan saya aja belum tahu kira-kira urusannya apaan. Dan abang, anda belum tahu kita mau ngapain? Abang boleh lihat muka juragan saya bingung. Sebenarnya mungkin lupa amplopnya di mana. Di situ yang bangku dia kagak tahu. Jadi abang belum tahu. Belum tahu urusannya apaan, abang datang kemari. Kasih tahu nggak bang? Kasih tahu. Bang, Pelabuhan Medan bang, kita berjingkrak jingkrak nonton jalanan. Kalau bukan orang perempuan yang cocok yang duduk yang jadi demenan. Ini hari Bang Ori pengen nikah, pengen duduk di atas pelaminan. Ya, duduk di atas pelaminan colok. Eh, pelaminan dari semalam gua bangun, gua diriin. Gimana? Buat anak juragan gua kawin, dia mau duduk. Lagu-laguan. Eh, yang benar kalau datang kemari yang benar. Maksud abang gimana? Enak bener mau duduk di pelaminan. Lah emang apa? Jadi bayar? Main bayar aja. Lah iya, juragan gua. Kalau ngomong main sembarangan duduk. Maksudnya gimana? Maksudnya bagaimana apaan, Bang? Itu lantaran perempuan yang benok. Dia mau duduk di atas pelaminan kan? Iya. Wah, enak aja, taruh jadi semangat. Anak perawan orang belum semangat. Lantaran perempuan dia mau duduk di atas Apa pelaminan. salah lagi bang? Sekarang gua tanya, siapa dia punya juragan, lu punya juragan bernama? Bang Buhari. Bang Buhari. Betul. Lantaran perempuan Bang Buhari kemari. Benar. Baik, saya ngalah. Ya. Ini hari Bang Buhari masuk lantaran perempuan. Pilih yang mana mau? Nyanyi-nyanyi semua dikasih. Bener-bener. Saya ngalah, biarin Bang Buhari jam 9, saya jam 11 ntar. Gimana nyanyi-nyanyi semua, yang mudahan dikit nggak ada. Lantaran perempuan, Bang. Iya sih, cuma yang mudahan dikit apa bang? Oh, lu muda loh tuh, lihat yang megang kamera HP. Anak udah dua. Anak udah dua. Sekarang yang jelas Bang Buhari. Maksudnya? Lantaran perempuan, perempuan siapa namanya? Bang Ori sebutin nama namanya biar kita nggak dikasih ini. Namanya Inggit Maharani Utami. Ingit. Ingit. Nah, Ingit. Cabe-cabean bentar. Inggit kan? Neng namanya Inggit ya? Bukan. Lain. Orang kamu takut dulu bang. Sekarang ada Bang Buhari tahu di sini Inggit ada dua. Ambil dulu. Lah iya. Itu gimana maksudnya? Lah yang satu anak juragan saya, yang satu tukang cuci piring di belakang. Buset, bang, nyewa tang piring. Kok Inggit? Lah Inggit ada dua. Bang, itu yang mana nih bang? Nama lo ini siapa sih? Bapak Slamet Buwono. Anak Pak Slamet. Ya bener berarti Juragan gue. Ya bener. Yang cakep, oh, yang botoh, oh, yang demplon, yang tadi pagi didandanin gue senterin, eh, kagak salah. Buset dah. Enak Mau ngapain? Bener-bener lu, bener-bener. Eh, asal Bang Buhari tahu, Po Inggit di dalam, nih, udah gue yang punya. Ya, anak abang udah dua. Ya gak apa-apa, kalau bisa empat boleh. Serakah banget. Gimana maksudnya? Udah gue yang punya, pulang. Itu tak abang yang punya. Udah gue punya. Eh bang curut kuburan Cina, kuburan Islam biar dia ngajin. Kalau nih hari bang Ori udah bersikeras, siapa yang berani ngalangin? Bersikeras mau masuk ke dalam juga. Nah, udah bang tanggung Mau merebut kok inggit, udah saya ngarap, jagain. udah ngarap jauh-jauh masuk ke sini kita pulang. Begitu, Begitu. bersikeras. Bersikeras. Gede nyali lu. Iya. Lu kagak tahu di sini tuh lihat ada juragan kebo. Ada juragan ayam. Juragan entok saya. Kagak berani, masih berani terus berani. Berani baru kebo sama ayam. Gimana? Jabanin. Kang, jabanin. Kagak gampang kata juragan. Semua ada persyaratan. Ada persyaratannya. Ya benar. Abang sebutin nggak pakai lama. Mau tahu persyaratan? Saya pengen tahu. Kalau kata abang tunggu udah berjingkrak-jingkrak melangkai jalanan, udah barang tentu jalannya berbatu-batu. Maksud abang? Kalau Bang Bohori dia pengen nikah, dia pengen duduk di atas pelaminan. Bang Bohori kudu jatuhin dulu jago-jago sini satu persatu. Waduh, Yang hitam yang belagu. Jagoan lu. Ya Allah, gimana? Abang boleh tanya anak-anak pemadam kebakaran nih. Korban, korban, korban. Lah, tanya aja kalau kagak berani. Ada apa lu baru bisa? Nih bang, saya cerita dari Bang Bohori, saya cerita api mulut nih Bang Bohori, api mulut. Dia jalan aja. Kagak ngapa-ngapa kulitnya doang doang. Swasta ini orang. Nggak tahu gue sakti. Ini mau apa lu? Gue mau jadi jagoan di sini. Saya jadi jagoan. Gue pengen lihat. Lu pengen lihat? Saya pengen lihat. Rumah gue punya pantun. Ayo pengen. Bang naik perahu jalannya lurus. Nanti gua ini dikasih cinta. Maksudnya? Ya, kalau gue udah kena jalanin jurus, perempuan mana yang kagak suka? Betul, ya Allah. Nah, dari tadi ah. Iya. Saya pengen lihat. Oh. Dikit banget. Sebelum kebakaran jago. Pas udah kena api jalan ini begini. Tadinya masih normal bang, sekarang udah lumpuh. Itu mending kemarin dia jalan begini. Orang ayan. Jadi kalau mau dapetin anak juragan abang, seharusnya kudu nari balet. Ah, buset. Balet. Eh tapi jembak banget. Silat, Oh silat, kata aku balet. lu sih. Dikata balet dah tuh. Kudu bisa silat. Silat. Waduh, Kalau bang. berani lu jabanin. Saya Kalau jabanin. takut, Gula. Jadi yang kawin. Bang ikan bawal di pinggir kali kalau abang jual ke pasar nih kita beli. Bintang sahaan saya hitungin beribu satu. Eh berapa banyak juragan abang pada punya jagoan. Ini bang Ori yang bakal ngaluk atu per atu. Bang siapa? Lah? Hah? Lu paling bisa. Adeknya suruh turun, adeknya. Oh, gue udah dibayar. Enggak, adanya mau turun. Adeknya buka kembang, adeknya. Eh, musuh. Mana yang hitam? Lu kata juga apa lu? Gampang, Wak. Lu siapa? Lu nggak kenal gue. Ya. Ini nih. Lu jangan mentang-mentang hitam, kita sama-sama hitam. Bukannya gimana-gimana. Emang jalan-jalan ke Pulau Bali, di tengah jalan kapalnya mati. Lu jual gua beli tuh semboyan anak Betawi. Gua keluarin dulu apa kata nih? Keluarin. Saya pengen lihat. Lawan tuh adanya, dia sudah rasa. Lu pakai alang-alangin. Cukup, udah. Tangannya aja udah. Mati lu. Pulang. Yang cakep. Lu gak sebutin begitu dong. Mati lu tuh. Nah, lu kata juga apa lu? Wah, elah, lu lihat baru adanya. Kasih lu bikin gebu gua ya. Babenya Redo bang. Kita cuma ngasih tau doang, soalnya dibayar juga. Iya. Deh, ayo cuma mau ngomong nih, Beb. Apa? Eh kalau ayo mati jangan ke kiri dah. Ya. Jangan pikirin saya. Kamu mau kirim dulu Pak Benny punya bikin lagi. Jangan pikirin saya dah. Pikirin bayaran saya. Lu kalau bayar, lu mati bayaran. Aduh. Tolong. Itu baru adanya kan. Belum abangnya belum babenya. Gue percaya dah. Cuman kalau habis ngelihat Jakno jalannya sigah banget, kenapa jadi begini? Hah? Duluan kami semua. Apa jadi cheerleader, cheerleader apa cheerleader? Eh, lu jadi ngalang-ngalangin Bang Ori masuk ke dalam. Gua alang-alangin. Oh, jadi ini mau gimana? Ya lu mau gimana? Lah gue pantun jadi, nyanyi jadi, goyang juga jadi. Lu kata apa? Lu kalah apa? Ya, emang lego. Eh, jadi gimana? Gua punya pantun buat lu. Apaan? Gulali gula Jawa, mie tek tek ayam penyet. Oh, jadi begitu. Eh gua geli pengen ketawa lantaran muka lu kayak ketek monyet. Ya bener lu ya. Eh, gue juga punya pantun buat lu. Apa? Eh, jalan-jalan ke tepi rawe, ngeliat kalajengking ditangkap pakai panci. Eh, baju lu boleh jaware, tapi sayang muka lu kayak stocking banci yang ditangkap. Eh terus stocking banci kan lu bancinya. Lu mau banci nih. Gua kurangin dulu deh tadi sama dia. Eh, ini hari gak usah rame-rame. Eh, baju hitam celana hitam nyucinya di pasar malam. Eh, ini hari gak pakai rame-rame, kita buktiin siapa yang paling serem. Kagak jadi kalah gua. Gemulai. Lu bukannya masak lo. Wajar bang, Kan gua masakin di rumah lu kan. wajar Kan rumah tangga lu ini. Lu kebanyakan ngomong. Deket-deket nih. Bang Bori, satu orang kalah. Satu lagi, ini kalah. Ini kawin. Ya. Cari jagoan satu lagi, kalau menang boleh masuk. Cari dari sekarang cari. Ini dulu, Ini terakhir, Ini MC. Hah? Cari satu lagi sekarang. Ini kalah, kawin. Bang. Biji mana bang? Gimana jadi gini? Lanjut, bener lanjut. Bang terus. Pegang bang. Abang lanjutin. Bang Iwan. Tapi juragan gua bang, Bu Hori masuk ke dalam. Gua alang-alangin. Lu alang-alangin. Gua alang-alangin. Emang apa sih sombong amat? Emang dari sononya begitu. Ah, mandra. Pulang. Pulang. Kagak nanti sih gua pulang. Emang apa kagak? Gua pengen anterin Bang Bu Hori duduk di atas pelaminan. Kita duduk di atas pelaminan, Bang Buroh di atas, gua di bawah. Oh begitu? Lah begitu adanya. Eh Bang Pelita sih punya hitam. Dipakai buat penerangan. Ini ayo kita berantem, kita bukti siapa yang bakal menang. Berisik doang, berisik doang. Secara gua udah masang tubruk. Lu lihat badan gua gede, gua udah masak orang ditubruk-tubruk. Lu kagak mau nubruk, gua yang tubruk. Ya jadi. Jadi, sekali gua nubruk, Jadi. lu pasang kuda-kuda. Tuh. Cakep, siap. Ini gua beneran banget gua lagi nengok nyai-nyai. Nyai-nyai lu liatin. Mahrum lu liatin aja. Nyai gua, Bang. Bagaimana? Bagaimana apa nih? Jatuh belum? Oh begitu. Iya. Lu mau pukul apa gue yang pukul? Hah? Udah tangan gua ada dua. Iya, gue lihat tangan ada dua. Tuh. Bercanda, bercanda. Bercanda. Golek. Lawan. Bayaran gope. Perjanjian di rumah dia kagak pakai golok. Jadi dia ngelanggar janji. Biar keluarin golok tambahin 200. Lo adem lo. Minta. Enggak 200 jadi apa kagak nih? Nanti. Jadi gua adepin. Adepin. Tambahin 200. Iya. Deal. Deal. Tenang ada Bang Ojan. Kagak jadi kawin. Gimana? Nur, gimana sih Nur? Nur. Wah, ya kalau kaki perkara. Kagak jadi kawin. Masih mau MC turun juga. Kan tadi gua bilang nih, cari jagoan atu lagi. Menang masuk. Nur, gimana Nur? Pulang ayo. Monyong. Udah main segini lagi kita disuruh pulang. Bapaknya mah enak banget begini aja. Tinggal kita yang dibanting-banting. Kan udah dibayar monyong. Oh, udah dibayar. Gimana Nur? Dia pakai baju hitam suruh maju. Ayo. Maju, maju, ayo, maju, maju, maju dan maju, maju, maju dan. Jangan. Iya, dia mainannya cakep nih. Ya, lu disambut pakai pohon. Masukin ke dalam kuping lu budak. Ih, orang lapangan bulu tangkis lu masuk. Udah 80 tahun. Emang bener Kil, coba lu lihat. Pemadam monyong. Jadi gimana? Gimana apa? Masuk udah masuk jangan lama-lama bang. Dia nggak pakai lama, emang kerukut kampung Seruni ada pasar di dalam gua. Jadi gimana? Ya lantaran gua takut jadi berani si dia calon pacar gua. Yang mana? Astagfirullah. Woi, kata lu, kata gua lu mau narik nih. Lah kayak emak gua Kil, kayak nggak jadi. Ini maksudnya gimana? Lu punya pantun buat dia. Lu berantem aja mau pacaran. Tadi kan dulu. Bentar dulu. Jangan takut. Tanya dulu namanya siapa? Namanya siapa? Laras. Nomor WA-nya berapa? Tanya laras panjang apa laras pendek? Tanya. Ada simpan. Abang punya pantun. Ada. Coba saya pengen dengerin. Eneng ada bebek mandi di kali, anak angsa makannya roti. Ya walaupun cinta abang ke Neng cuman sekali bakalan abang bawa sampai mati ya. Kalau lo mati, laras buat gua aja. Emaknya kagak redo. Namanya sampai mati. Bang, bang, bang. Pantunya jangan begitu kalau kenalan. Lagi gimana bang? Ya, iya. Burung gatik dalam sangkar. Cakep. Neng cantik, saya yang lamar. Iya. Lah, Bang Ori nih sama siapa nih? Berarti bininya dia. Perasaan Lu udah punya laki. burung kelatik jatuh di kamar. Neng cantik abang yang lamar. Lu harusnya berasa Bini dia tuh. Nih, bang, ada lagi, bang. Iya, iya. Baju batik kena ketenangka. Cakep. Neng cantik siapa yang punya? Kagak jadi bini dia. Nyumbang lagi. Nanya lagi. Nyari pun banyak kata banyak cerita. Iya. Ini tiga pasang dadu pukul tong tong kayak cerme. Emang Ini hari dua jago mau beradu kita tonton rame-rame. Titik terakhir nih Bang Munir ini. Menang boleh masuk. Pasang jaringan. Cantik. Siap. Siap. Bagus. Sama. Kenapa? Harus suruh sama lu berdua. Terus dicipok-cipok terus. Apa katanya? Kenapa begitu? Hah? Begitu. Ya. Kepala tanggung nih hari. Udah, dia beneran makil. Kan lu ngasih gua pegang biar berat. Baru gol ya jatuh. Gak jadi nikah Bang Bori. Jadi nikah gimana? Saya belum jatuh. Jadi begitu? Gitu. Eh hitam, kroyok. Kroyok. Gak jadi kawin aja. Ya. Ini doang paling belagu, paling dekil. Bukan masalah begitu. Dia enak-enakan di belakang diem dapat perawan. Nah gua dibanting-banting. Tadi udah dibilang, udah dibayar. Ah, syarat pertama emang udah ada penuhin. Tapi masih ada syarat yang kedua. Eh, masih ada syarat lagi. Lah, masuk gua kalah. Eh, banyak. Sebutin lah nggak pakai lama. Soal siap, emang belum boleh jago. Ah, maksudnya. Buat menjagain anak juragan saya di dunia. Waduh. Iya, syarat kedua yang penting. Yang mana? Mau tahu? Saya pengen tahu. Mau dengar? Siapa yang dengar? Tumbuh sebiji si asam keranji, pohonnya tinggi kudu abang paparin. Bertahun-tahun anak juragan saya pinter mengaji, lagu si kayaknya saya pengen dengerin. Waduh. Syarat kedua kudu bisa ngaji. Oh, udah bisa ngaji, bisa kan? Nah, Bang, anak Betawi pantangan bang, kagak bisa mengaji bang. Syarat dasar dari orang tua kita dulu bang. begitu. Begitu. Orang hidup pastinya diuji. Buru-buru artinya kudu disabarin. Bertahun-tahun nih bang Ori di kampung udah mau mengaji. Lagu si Keng abang minta nih. Kita yang wakilin bilang bener. Nah, abang boleh dengerin, dengerin lagi shoot. إلهي لست من فردوس أهلا وما أكوى على النار جحيم فهب لي توبة في ذنوبي فهب لي توبة في ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. Tuh bang, abang pasang kuping terang-terang udah dengar belum? Abang jangan senderan aja dong. Semua syarat lu penuhin. Iya, orang mau kawin lo halangin. Ya gua kan jadi kawin. Dan lu kan jalan saya ya. Kagak salah nih mantu. Silat jago, ngaji jagoan, masya Allah. Jadi gimana? Bagaimana apanya? Ya masalah berantem kita ladenin, masalah ini kita terusin. Gado-gado itu terus kertasnya pedes-pedes di akhir mindonya. Abang, Anak juragan saya Ridho, anak juragan saya ikhlas. Kalau Bang Bau Bang Buhari yang jadi jodohnya. Alhamdulillah. Ucapin bertemu sama rombongan Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.